Ҫӗнӗ ӑру, ҫӗнӗ шанчӑк. Шел те, юлашки вӑхӑтра литература тӗнчипе кӑсӑкланакан ҫамрӑксен йышӗ чакса пырать. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тӗллевпе наци вулавӑшӗнче ҫыравҫӑсем ҫамрӑк сӑмах ӑстисем валли тӗлпулу ятарлӑ семинар йӗркелерӗҫ. Чӑн-чӑн ҫыравҫӑ вӑл пин ҫынтан унта, пин студентран унта пӗрер пулсассӑн та питӗ паха. Вот ҫакӑн пирки ӗнтӗ шухӑшлатпӑр эпир аслисем, пире ҫамрӑксем кирлӗ, питӗ кирлӗ ҫамрӑксем. Шел те, литература тӗпелӗнче ҫулсерен ҫамрӑк талантсем сахалланса пыни сисӗнет. Ҫак ыйту паянхи ҫыравҫӑсене хытах пӑшӑрхантарать. Сӑвӑ-калав ҫыракан яш-кӗрӗм шучӗ сахалланса пырать. Ку малашлӑхра пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Кун пирки тӗлпулу ятпа иртнӗ семинарта калаҫрӗҫ те. Пирӗн хальхи вӑхӑтри чӑваш литературине мӗнле те пулсан малалла аталанма условисем туса памалла. Хальхи вӑхӑтри чӑваш литератури ҫук тесе калама ҫук, пур вӑл. Анчах та темле пулсан та вӗсем ҫыраканӗсем аслӑрах ҫулти ҫынсем пирӗн. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫак пушӑлӑх пулса ан кайтӑр тесе аслӑ ӑрупа ҫамрӑк ӑрӑва, ҫамрӑк литератор ҫыравҫӑсене эпир паян пуҫтартӑмӑр. Семинар тӑватӑ уйрӑмпа ӗҫлерӗ. Поэзи, проза, драматурги тата вырӑсла ҫыракансем валли йӗркеленӗ ятарлӑ ушкӑн. Вӗсене халӑх ҫыравҫисемпе поэчӗсем, ӑсчахсемпе критиксем ертсе пычӗҫ. Пултарулӑх ӗҫӗнче паянхи пурнӑҫ аталанӑвне сӑнаса пырса ҫырмаллине палӑртрӗҫ, литература ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пачӗҫ. Семинара хутшӑнакансем хӑйсене телейлӗ тесе шутлаҫҫӗ. Ҫак кунччен вӗсем илемлӗ хайлав вуланӑ вӑхӑтра ҫыравҫӑн сӑн ӳкерчӗкне ҫеҫ курнӑ пулсан, кунта вӗсен чуна уҫса куҫа-куҫӑн калаҫма май та пулчӗ. Паянхи мероприяти ҫинчен пӗлсен эпӗ тӳрех кунта ҫитме шутларӑм. Мӗншӗн тесен эпӗ хам та поэт ӑсталӑхне туптатӑп, сӑвӑсем ҫыратӑп. Тата эпир паянхи тӗлпулура чӑваш ҫыравҫисемпе тӗл пулса вӗсенчен пире интереслентерекен ыйтусене пама пултаратпӑр, вӗсенчен сӗнӳ-канашсем ыйтса пӗлме пултаратпӑр. Литература ӗҫӗнче те кирек мӗнле профессири пекех талант пулни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ӑна аслисен тӗслӗхӗ ҫинче никӗсленекен вӗрентӳпе тата ӗҫпе туптамалла. Ҫавӑнпа ӑсталӑх класӗсене малашне кашни ҫулах ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев.